fure mon bukorda ko keni laran la ni ku ala kasi ala ni la di fondin cere mutin lekka ci ala jam tanga kumo kumanne foye ni yabo anoto ibatar lawo nyamale ndin ila baliyo kono kakar songenin ko do katala adoya ta siyata handal si fulano dal sinane dal sikilin e kakar finti ko do te poso sai mo kin dawda to ya balo be iste dal sota ni ko del so kilim ba bala sate kiddo tawune ni la sibo ka jaka fe ma kunna fanyele kanyina la dala so ken jege na ko no sibo be sanara ko mutil bula du tan jidala bar han kulli dula mile wili kilon ko jan soto mil bulu ken sawana fe be ka kon ton nyoka ni wili kilon tir ko be wille ka fal tabu bu la ko ma ateli mbatal til tabu bu ngono le ko do mu bu nyaalati adun ta dawda je kafanule kodo korta 5 kilin la duniya kono ke balu wudul da argane mom fa baraka janka din ke halali dum tutili guda kile ay sali balo moli ya fede ya ko misili molo fengo kam mbe kasuta ka jom chaw ke foro dimoti ka janka din ke halali dimoti kodo nyimbe no donc ndaka challa ndana millo mo ya kono do ndawul fuude ni han sibolu kono mandin kolu ali sibolu mi be jawuyande li man jawuya ali be beti andi wolle mon beteya kato mandin go sibolu mi jawuyata atakanyina wollale bon sibo folo saji koton koy may kila kilinga e jum ko sibo kono hani man tra kura deta sango banna ko mun jala irleti amin ye sanje larin juwana kuta ma kono le ser kutub ma fay resirin de larin kaburo lo mambarka amin ibe ko la bato bamboye mutaye samba fo moli e be soron nale intervention to wala no prison le direct o kaso le direct fulan jango ibe jibi wala kolon to kolon julo kuntu ay boy kolon kono futu bangulati anin ka tantan don ke luwo kono ni ku yalati ko mon barka anin ka sibo sisi kemi fa o kadu dimbati je de jam fala kono o mon barka anin ka sibo lo nyine wala yiri jara kemi fa o kono yiri kuto tije nyama kuta tije de sikirinne o mon barka anin jelo o man barka anin katabun kuta lola mo bade dula bayin dole ta man barka anin kata sene dula to fana mo bade dula bayin dole te aman barka anin samandi wo yerpu ka e baloni kindra te ta kafaro da ne guni bol be siyare aninka musu fimma ka funyo ya atra manke musu mata fotulu silo la kusuba to wato ni mo be son kala hakilo ko mo son golati bon anin atelika sibo do ni jawyandi o ni beteata kato fola de wulo de jawyandi wulo je ken sa mo sima le to na e kinye ta fale man san dike me balu sibo ko aliko falo man barka falo le jebe te ata falo ni ka siya kan sibo ko no ta fale ma hiji ko mutawafo le falo le da fe ni ma do na ne ma bunde makka ka san basanto aliko kan guran wo seta no le to nyanten kan guran ni ka sibo ale bi ka fay ne ke nyaton ko te walle sidiro mo so min be mo le marala al karamu le
min kafo benta kankurang bota nyaade ka fasi ajela adun sembe ka tamba ya ta tele ka tamba le bula no ayali bitinde da malika biti wala ada da malaka tinyane la pila idea ifo e modi be jelela ni te anyori ni dunia be kuya ado hanati ko de kana fo bo ele ma me sabar ado bunya la kono al karam wala mo ali ko o mu setano te setanin ali ko abiyon wasibo buwa lomto nyanten abiyon ni ka sibo ala sada lilkili ni o sada bondi be bulala abiyon ko abiyon simila la jamile ka sama setani be ke kala wala fan motro fenne ma isibila la jamile fo na mandin ka kan fo de panila na ji wala kan fa de panila e motro de mariere so mandala ko kati wo kati ne kati wo kati ne kati pani kan le muji wala kan no ya de mariera senta ko dar jali bar chak fina bar chak kana tay de panila bariya de mariera ko bismillah ina azamahu wa ma bainahu hamman sakakum ala yasum muhammad sakakum ala yasum wa bi bismillah la jami konole talo bato bara poro to yala rolanti lammi to bi kala fiyo mi yo siba we la ba fole ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu ni afan fi pura jeno kata wa ka fole hayun kayum ado be bismillah la jamile kon wotuma molu alina nyonyi ni kanno nyonyi ni kanno de